Ufika umhlobo wam kamandi, sincokola ngale nto yabafazi balalwayo. Ilathebe madoda, khanime, ndiyaziva zonke nto nizithethayo, ndicela khanimamele mna. Hayi, zazindlebe sonke. Uthini nanxuba kwenzeka nto? Uthi unxuba, yeyi, ndangena owam kwam kunjalo nje, ndeva la futhi uba ngugolukuqu golukuqu golukuqu, ndakroba kanye kanye kule ndawo yesisheke xa ndisithi yha. Oh, hayi, hayi, hayi. Hayi, la chap yamenza into endingazange ndamenza yona. Ndawuthi imvele ngasemva. Didi ifoni kayibalise, asizuyixelela abantu, kayibalise kwenzeka nto mali, ningaze niyithethe le, ndiyithetha kunje ngabahlobo bam. Ndingathi nje uyulila ngokuthi yemfoni yintlungu kum le. Ndithi yhu, ah, kwathini? Uthi yeyi, yabempheka le tshe. Uthi kwam, ndithi yinto elungangqubi icango ungene. Namanye amadoda athi hayi bomfonini, kwawungquba icango langena. Phofu ke into eyoyikayo, woyika umfazi, woyika kwale ndoda. Liphakupaku le ndoda ele, uthi hayi hayi, ndiyaqoma a seyonele le ndiyibonileyo yenziwayo. Kucace uba bangandibulala eli hlobo bayenza ngalo le nto bayenzayo, bazawundigqithisa amafu kubhele. Uthi ndajika unxuba, ndajika ndahamba, sithi tyhini nxuba kwakho mfondini. Uthi hayi, ndajika ndabashiya. Wamxelela ke ngolo wakwakho uba umbonile. Hayi, unxuba uthi le nto ndiyithethayo madoda, ndiyithetha apha kunzange ndamxela oko ndavala umlomo wam. Soze kaloku sijonga umntu walo mfazi.